On n'attrape pas des oiseaux avec des bûches. Proverbe allemand. Ce proverbe allemand, on n'attrape pas des oiseaux avec des bûches, signifie qu'il est inutile d'utiliser des moyens inadaptés pour atteindre un objectif spécifique. En d'autres termes, il souligne l'importance de choisir les bonnes méthodes pour obtenir les résultats souhaités. Utiliser des bûches pour attraper des oiseaux est inefficace car cela ne correspond pas aux besoins et aux caractéristiques des oiseaux. Ainsi, ce proverbe met en avant l'idée de l'importance de la pertinence des moyens employés pour atteindre un but.